lamsogo taisa ani kwtal vlog o. Tak wngkha khe phungni mairok chai paiwi, kaka songya thana bagwi ready khe tongjak. Mane ready nogo chum tongmani rino ta. Hachal wngya yang gana o no Brigu Das no. Tasingo kaka song parani kaka song call khaio, srapsa berai toyan hwnwi. Ayang kaka songyani Brigu Das ni phaikha hwnkhe se, chini pukhri o kisa a romlainani hwnmani. Pukhri ni arok masa balok sukha local arok hwnkha hwnkhe ba romwi nailaina hwnmani tini madam arok se. No borok de tong? Ha? Buko? Buko am? Kisa kwrwi ko am? Tobo de, er phai de. Sabo kobo? Wah, naithoka, dori, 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 mosari ba. Oh, babu sa thaichomma khai sram wngkha no bukur gwnang. Malai kha ta thaichomma khai se jira rok rwjak phu. Malai kha. Jira bai. Ha? Musa kwbang. Jira gwnang thaichomma khai. Yongno tata hindi da. Do tata hindi khai khayai. Da hari. Hari khai yongno no. Tata re de khai khayai. Thangkha da cha. Yongno thandi khai. Tha. Hwnkhe tabuk thanglai sinai chwng bai bai kini khe himwi. Kaka bai kaki khe scooty bai. Kaki no tuni hai khe. Chwng no na phaina. Twi kangmani twi thanda dogan twi pai manang laikha. Kaka tak se sok bai chwng no na phainani. Twi nungwi nawi se, taisa bwkha thanda hai wngsio. Nungkho ang, bere kwchang bua se sasio. Dipa khiring khiring, selma hai wngsio, saru bata tam tam. Him, tha, tha, tha. Takhe aro mai gana a pukhri o. Thanglai bai khe ko. Tha. Start ana de. Tai 500 gram de thok se pwngana. Sokphaikha, sokphaikha, ba bolong se khai tong se bo. Moi oran buphang kotor tam phai rwkha ta sakolom tongmon. Sakolom tongo. Oro bekale. Beka de oro. Chini pukhri bo kom ja, gate gut gana. Yang pukhri hingke chikon te. Akran bodi bodi khe ongkor thangbai kha. Siluk de tongno nai de, waisa mama. Mama sakon siluk kachai bwskango. Aro mai telang gana katra kotor, katra kotor tongni sao. Abo mada manno nai nai gana. Okhor pai din katai muitu mana nangli, asi mana nangan tini. Asi mana nang hindi. Ang kina kinar bengano. Mama, malek suka jal saton mani. Ha? Biko. Katla huko mayo. Katla mancha ka. Gura to ko mama. Gura nara no nara phiyok di. Kobo kan kobo phiyok man ko. Karpu. Karpu naru di karpu. Kobo si phiyok. Angko o ru rono phiyok. Ko phiyok na na. Naruk dab naruk naruk. Abo nara. Abo nara. Kobo rara. No scooty te twi thangno ba. Ko kiri ka khna. Ko a. Kotor mo. Ya te kotor. Kari ha manjak ya kari. Harpek harpek bisingo hapjak bai. O katala bai sari ko he panda. Tei kusin ba to maya diba. Ha? Toro taibo toro. Akhai ba o sikok bai khoksa o naita. Katala a kotorno twi se photo bujak laimani ma nanglai sukha bora. Koto koto tonai le. Je romnai rokno rohornani kisa kisa. Tangana wasungo khlai gudo khai chalainani. Ono ono sombro saklai rangchak phaikha kasa manliya. Chikon chikon kha to khai baksa. Beng khe kro kro ha? Kong tham to kha o koto koto tani kha. Mamui songna bagwi ready khai tongbai, wasungo gudokna bagwi. Hwnkhe muya khuk tongo. Uko ready khai tongo. Yang hwnkhe risum khuk tongo. Wasungo da mai se mui gudok bahai bahai man tongsiko. Piyos bahai ni bai di. Ani wngkha. Rwdi masa kwthang sita. Omo hwnkhe a mui song tongo, a rosa khlai, a baja khlai di. A kotor bai tei ano lama. Phaija jan ge doi watwi ta abo akhai nokha simsi gurumui to. Desi tok sui tong, desi tok chana bagwi. Sabsu hwnkhe iko. The thokjak nang desi tok. Desi tok thok ai pha ang se ta. Chaya. Nai the thokjak kha. Thokjak. Thokjak. Ni nai the thokjak kha. Thowa. Ba mui to tok sa se khorok tham nang kha. Som rwnai rwo, swtwi rwnai rwo, mosla rwnai rwo. Khorok tham. Yang watwi bo wana nai tong kha. Watwi wawi ri mamui songma disturb khai rwkha chwngno phajaro. Wasung khai. Engkha ba wasung khe mungphru manphru ba thoi thang mui. Ma bra papa. Mui pengman mui. Mui pengman ya. Wasungo gwdawi chan. Wasungo gwdaw, bwtang gwdaw ba? Laiphang, alu, agura. Laiphang, alu, agura rwi gwdawi chan. Bolongo mui wasung gwdawi chama hai khaiwi nogo bo wasung tanwi gwdawi chan ta. Kopare rupini kobo se sasire bosi phrwng kra kha baksa. Text hor phana na kobo. Tikhai se. Takni ne Debbarma kobo sasini. Ne Debbarma rai. Kobo khe mui gudogwi chana naimani. Labra khe se tongma de. Laiphang rok, agura rok, athuk rok rwjaknai. Wasungo siri sitini simi chini Tiprasani chamung. Gudogo, gudok khai chamani. Twk rogo gudok ma khe aswk taste kwrwi wngo thokya. Wasungo gudok ma hwnkhe thoksugo chini Tiprasani chamung. Haikhe chao chini Tiprasa rok. Mui munkha gudok, tabuk gudok sinai kari. Kokya de? Kwsarano. Current kwrwi mai chalai tong. Current tei phailiya watwi nobar phai thang paikha. Lemcha tibe mai chalai sa. Current nobar watwi phaiwi boro jani current buduk choi thangkha bo. Sabo? O wasungo gudok mani thok suka moso bo yago bahai bo motom thok thok. Abo khe aro sa khaimani obo khe tok bahan yang khe gudok. Borok.